Tidzayendabe wangwiro, tidzayendabe angwiro, tidzayendabe angwiro, o tidzayendabe wangwiro. Mayi wangwiro amapemphera, mayi wangwiro akangalika, mayi wangwiro asunga banja, tidzayendabe angwiro. Ndiulandire okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 August 2025, utumiki wa mzimayi believer. Loleni ndiyale maziko chapter number 2 cha buku ya Rute. Mwana Mulungu, tikambirana pamutu onena kuti mzimayi okangalika. Chapter 2 chi, believer, nchodzadza ni minofu and nkhani yayikulu imene ili mchapter chimenechi akukamba kwambiri zakukangalika kwa Rute, kujijilika, kugwira ntchito. Mwana Mulungu, ndingoona mawu apamwamba okhawo akuti Rute akunkha munda wa Boaz. Rute akunkha, Chichewatu chimenecho, akunkha munda wa Boaz. Ntchito. Tipemphere. Atate mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani, tikupasani ulemu chifukwa inu ndi Mulungu woona, Mulungu wamphamvu zonse, odzala ndi kukoma mtima, mwini chilengedwe chonse, amene mudali ndi amene muli. Tilinso pamaso panu Mulungu, mutilankhule, mutilimbikitse, mutiphunzitse, dzudzulani ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti amapatsa komanso amalanda. Mulungu timpembedzayi amapatsa komanso kulanda. Kudziko kuno kuli anthu amene ali ndi dzinthu, amadzika kuti zimene zadadzipeza mwa nzeru zawo. Kudziko kuno kuli anthu ena osimbwa, onyada, olalatira komanso kunyoza osauka. Ndiye dzulo timanena kuti amapatsa Mulunguyi komanso kulanda. Believer, ine maso angawa ndaona ochuluka, inunso ndi mboni. Kwanu kuja alipo, trading yanu jalipo, kuboma kwanu kuja alipo amene adali ndi dzinthu kale koma panopa alibe, ali tetete. Adali mponda matiki kale koma pano simpondanso matiki, amvesa chifundo. Adali ndi mayina, amawapasa ulemu anthu, ankakolola zakudya zambiri, adali ndi ziweto zambiri, adali olemekezeka, koma pano, pano ndinena pano, alibe kena kalikonse. Kumvesa chisoni. Mulungu uyuyu amapatsa komanso amalanda. Mukakhala mkanthu, musamanyoza osowa, kutsogolo mudzalira chilibe mwini chuma. Adayimba choncho wina pochaphuka. Bale, mukakhala olemera, musamanyoze osowa, kutsogolo mudzachita manyazi chilibe mwini chuma. Ndaonapo ena anthu ankapasa ulemu, olemekezeka, olemekezeka, akhalapo a MP, akhalapo nduna, pano alibe kena kalikonse, ali te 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 te. Onena nkumati pa Chizungu amati ndale ndi dirty game. Ndimafanana inu andale, musamanyoze, musamasimbwe, chilibe mwini chuma, chilibe mwini. Ena maso anga ndaona adali a MP koma pano akuchakachika, pano atsala mansanza enieni. Tamvera, chilibe mwini chuma. Mulungu amene amapatsa amalanda. Ena mumasimbwa muli pabanja, simbwa kunyada kumalalira anthu ena, ayi, simungapeze banja, ife tokha tidakwatidwa. Inu kuti mwata? Mulungu uyuyo amalanda komanso amapatsa. Ndimafuna ndinene, mukakhala pabanja musamaone kuti anthu opanda pabanja nkuti nkopanda khalidwe, ayi. Musamaone ngati ena amene sadakwatirewa ndiye kuti nzeru alibe. Amapatsa komanso amalanda. Mundimvana Mulungu? Tiyeni tilemekezaneni. Oyenda pansi tisawathire fumbi, oyenda pansi tisawawaze madzi amatope. Tiyeni tilemekezaneni. Osamakonda kunyoza osauka ndi tsoka, osamakonda kulalira osauka ndi tsoka. Ndimati ndinene, tiyeni tilemekezaneni. Rute, I mean Naomi anati, "Musanditchenso Naomi, ndilibe kanthu. Ndidachoka nkanthu, koma pano ndilibe. Jehova wandilanda. Adandipatsa, koma lero warenga." Adachita nene yekha pakamwa pake. Ndiyelanso limene ife tikuipeza nchona kuti nzotheka kukhala wolemera lero, mawa kudzakhala ulibe. Ndipo ndi chinthu chopweteka, ndi chinthu chowawa kumaliza ulibe kanthu. Ndipabwereze, nchopweteka kwambiri munthu woti udali ndi kanthu, anthu ankakupasa ulemu, ndedzakuthera ulibe kena kalikonse. Dzimawawa akamakudusa pa galimoto amene iwe unkadusaja. Dzimawawa, dzimawawa ukamakhala opanda nsapato. Dzimawawa, ndikuti dzimawawa, dzimawawa, dzimawawa. Pena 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 ineyo ndimachita kukhudzika nawo. Ndikudziwapo angapo amene ankachita kudzichemerera kunena kuti ifeyo ndife achilenje, ife ndi mfundatu umenewu, ife ndife ajeri, kumtundu kwathu kulibe osauka. Anthu ankachita kunena choncho, kudzichemerera choncho, ndife anansuzi, ife pathu kulibe osauka. Ndinena pano alibe kena kalikonse, ali tetete. Amapasa ende amalanda. Muli ndi nyumba, muyamikeni Mulungu. Muli ndi zoweta, muyamikeni Mulungu. Muli mgalimoto, muyamikeni Mulungu. Muli ndi akapalasa, muyamikeni Mulungu. Muli nchakudya, muyamikeni. Sokuti osowa chakudya swaufa nkuti alibe mphamvu, kapena kuti sadziwa kulima, kapena nzeru alibe. Aa, inuyo tango muyamikani Mulungu. Amapatsa, amalanda. Lero believer, lero tikunena kuti mzimayi wokangalika. Musaiwale phunziro yathu, tikukamba za utumiki wa mzimayi. Mzimayi wokangalika, mzimayi wojijilika, mzimayi, mzimayi. Chapter 2, mwana Mulungu, pali minofu yambiri, pali ma subtopics ambiri motikambiranaso pafupifupi wiki ndi theka. Tikukambirana chapter number 2 chodzadza ndi minofu, koma chamangilirika ndi topic imene ndikukamba leroyi. Pano ndikuyala maziko, koma tiona mkatimo ma subtopic, ma subtopic, ma subtopic, koma tamangilika panena kuti Rute si munthu wamba. Rute sakutambalala, Rute akujijilika, Rute akufunafuna chakudya, Rute sakungugona. Rute mzimayi asamangokhala tambasale, ayi. Mzimayi asamangokhala tondoviro. Mzimayi wa mtundu wanji tondoviro? Chilichonse kuphika dololo, kulima aa, kupita kuntchito aa, kumangokhala ngati goalkeeper, eh? Zilizonse zingolandira. Mzimayi adzijijilika kugwira ntchito, ntchito zapakhomo, kugwira ntchito, kaya kuchapa, kaya kusita, kaya kuphika, mzimayi adzigwira ntchito. Pali ena amangokhala china chilichonse wa ntchito. Iwe kuphika iyi, amunake kuti aphikire chilichonse wa ntchito. Tapanga iwe mwansanga, iwe, iwe tapangira bwanako iwe kofi. Haleluya! Mudziwa ndimafanana nanu azimayi, azibambo amafunako zophika inuyo. Mzibambo amafunako tambula yoyikidwa juice amene mwathira ndinuyo. Mzibambo amafunako kandi sobo mwasakaniza ndinu, kutenga madzi, kutenga sobo, kusakaniza, nkupita kapasa, "Darling, tagwe," chochokera mdzanja mwa mkazi wake. Eti china chilichonse mtsikana wa ntchito, china chilichonse mnyamata wa ntchito, mwachita kunsira mamuna endo ake. Ndifa chache ambiri akulandidwa mabanja ndi antchito ambiri, ambiri. Kuchapa wantchito, kusita wantchito, chilichonse wantchito, madzi osamba wantchito. Ndimafuna nlize khwelere, mzimayi adzijijilika, mzimayi adzigwira ntchito, mzimayi adzikangalika, mzimayi asamangokhala tambasale. Mzimayi ndi utumiki, ndi utumiki. Kuli dzazimayi dzina, dzazimayi dzina dzawedewede, dzazimayi dzongokhala tambasale, dzazimayi dzoti dzimangokhala basi. Mzimayi wake ndi wamtundu wanji wanjizimayi uposedwa ndi Mowabu? Mukumaona Mowabu, mzimayi Mowabu atafika ku Chiyuda sakukhala pansi. Mzimayi akujijilika, mzimayi akugwira ntchito, mzimayi akukangalika, mzimayi ali busy, mzimayi akugwira ntchito. Nimafanene ndi amayi nonse, ntchito, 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 ntchito idzigwirika. Mukakwera phiri mudzikumbukiranso ntchito. Ntchito idzigwirika, ntchito mudzikangalika kugwira ntchito. Ende mukayiwerenga passage chapter chonse 2, ndikungoyala maziko, ndibwera nacho to verse to verse. Chapter 2 tilondanso nkhani imene bwinobwino. Kodi chapter 2 chimenji akunena nkhani zanji? Muli mfundo zing'ono-zing'ono mkati makuba, mfundo ikulu kwambiri. Rute akugwira ntchito, ndisakukhala pa nyumbayi, akukangalika. Mamawa uyo apitayo kuntchito kasaka chakudya, mamawa uyo apitayo kuntchito kasaka chakudya. Ende chikundikondesana kuti chakudyacho akufufudzira, akusakira kukadyesa apongozi. Apa pali message apa, kutsogoloko ndidzayipitiriza, koma lero mafuna ndikumbe apa. Ana Mulungu, muli ndi gawo, muli ndi gawo. Nimafanene ndi inu, muli ndi gawo lodyesa makolo, kusamalira gogo wanu, kusamalira mpongozi wanu. Muli ndi gawo, musamale, musaleke, musakhale tambasale mpaka na achite ufani njala. Baibulo kuti adafika nthawi yokolola, adafika nthawi yocheka balere. Mzimayi uyuyu, mzimayi okangalika, mzimayi wojijilika, ali ndi udindo okadyesa Naomi wake. Ana Mulungu, amayi achigwirizano, Naomi wanu asamagone njala. Ndikunena ndinu amene mudakakamira Naomi, amene mudankakamira Naomiyo, ndinuyo mudachita kunkakamira, ndinuyo mudachita kumusa kuti tiyenda limodzi. Naomi wanu asamagone njala, Naomi wanu asamasowe chofunda, Naomi wanu asamasowe nsapato. Naomi wanu, muli ndi udindo ndi gawo kwa Naomi wanu. Ndili ndi funso inu: muli naye Naomi? Muli naye Naomi pamoyo wanu? And Naomi amene mukutani naye? Mukuchitanji naye? Mzimayi uyuyu Ruthi atipase ife phunziro. Sadalole Rute kugona, sadalole Rute kumangotambalala, sadalole Rute kumangocheza. Autidalisa kwambiri. Mzimayi uyuyu sali busy pa juga. Mudzadza zimayi zambiri zimakhala pa juga, iti dzazimayi zina dzambaso mpaka nakumabeta nawo njuga njuga. Bwanji zimpaka zimpaka? Andidabwitsa ine Rute, mzimayi okangalika, mzimayi ojijilika, mzimayi amene adati, "No, no, no, ndupita ndikafunefune chakudya, apongozi asagone njala. Sindikudikira bale awo ayi, sindikudikirira ang'ono wawo apongozanga aa, sindikudikirira akuchimuna kuti atenga gawo aa, sindikudikirira aneba kuti adyesa apongozi aa, ine ndili ndi gawo yoti ndinsamalire Naomi." Utumiki wa mzimayi, utumiki wa mzimayi, utumiki wa mzimayi, kuyang'ana kuti pamalo pano pali chakudya, apongozanga adya chani, apongozanga breakfast ziyenda bwanji, lunch komanso dinner ziyenda bwanji? Ndi mzimayiyo. Muli bwanji amayi achigwirizano? Ndikukamba ndinu ma intercessor. Muli bwanji sons and daughters? Ndikukamba ndinu amayi achigwirizano. Muli ndi Naomi, muli ndi Naomi pa branch yanu, muli ndi Naomi, muli ndi Naomi abusa anu, muli ndi Naomi. Musowekera kujijilika ndi kukangalika kuti Naomi wanu asagone njala. Ndikunena ndi wina, udakakamira wina wache, kuchita kunkakamiratu, atakubweza udati no. Chifukwa apapa mukayiona nkhani chapter 1, Naomi adamuuza Rute, "Bwerera, pita kwa amako, ine ndikupita kukuti abale anga akandisunge." Nde Ruthi adanena voice ya Chiyuda, liwu la Chiyuda, "Musandiwumirise kuti ndikulekeni ndinkatanu kwanu, ndipo Mulungu andilange naonjezepo miliri ngati chingapezeke china chotilekanitsa inu ndi ine. Amayi, tamverani, tipita tonse, manda akwanu, manda akwathu, anthu akwanu, anthu akwathu. Pamene inu mudzagone, ine ndidzagona pompo. Pamene inu mudzafere, inu ndidzafere pompo." And imene ndi voice, liwu la Chiyuda. And atanena mawu amenewo, akuti Naomi adasiya kulankhula ndi Rute, adasiya kumbweza Rute chifukwa chakuti adakakamira. Kodi muli naye amene mudankakamira? Muli naye amene mudankakamira, amene kuteku kuti Rute akakamira amamva ameni? Ndi Naomi adasiyanitsa ndi azimayi onse a Chimowabu kuti na Naomi ndi mzimayi wapadera, Naomi ndi mzimayi wokonda Mulungu, Naomi ndi mzimayi wodzichepesa. Na Rute adakakamira munthu woyenerera, chifukwa ngati Muyuda ali ku Mowabu ankapemphera pa tsiku katatu, mmene mbumba yachiyuda inkapangira, khalidwe lake ndi mavalidwe a Naomi adankopa Rute kuti ndi bwino kwambiri kutsagana komanso kukakamira munthu uyu amene amakonda Mulungu. Ende adakonda kwambiri mmene Ayuda amapempherera, chimenechi chidankhudza kwambiri Rute nankakamira nawo. Atafika kwawo adali ndi gawo lochita. Ndimati ndinene inu amene muli ana a Naomi wina, I believe mundimva basi, ndinu ana wa bambo wina. Mukamakhala mumanena kuti, "This is my Naomi." Ndimati ndikuwuzeni lero, ngati sindinena, Naomi wanu akhoza kugona njala. Ende muli ndi udindo umenewo, Naomi wanu asagone njalayi. Nthawi imene mwafika ni nthawi yocheka, nthawi yodula tirigu. Idali nthawi yokolola, osangokhala tambasale. Ndi utumiki wa mzimayi. Ndinene pano poyera, azibusa amene ali mmadera, pali mbusa wina kwawo nkuphalombe koma pano ali kulilongwe, mbusa wina kwawo ndi kunchinji koma pano pali mBlantyre. Mukafufuza, believer, 3/4 zimene imadyesa zitumikiwa ndi azimayi. Ndipo ndi utumiki wanu amayi, musamadike kuti abambo achita, ayi, ndi gawo lanu. Mukawerenga bhuku lija ku Mafumu, mkazi wa ku Sunemu ndi amene adapita, khalime tikambira mtsogoloku, ndi amene adapita kwa mamuna wake nkumanena kuti, "Amunanga, uyu amadusa panoyi ndi mtumiki wa Mulungu. Bwanji mtumiki ameneyi timmangire kanyumba kosanja?" Adatulusa voice imeneyi ndi mzimayi, chifukwa ndi chikhalidwe cha mzimayi kudyesa ndi kusamalira Naomi. Ndi utumiki wa mzimayi, safuna kuti Naomi adzigona njala. Ndi utumiki wa mzimayi amene amakhudzika kwambiri, amakhudzika kwambiri ngati mtumiki akugona njala. Chisamaliro cha mtumiki pa branch, chisamaliro cha bishop mtaunimo, chisamaliro cha founder, ndi utumiki wa amayi kwaphikira, ndi utumiki wa amayi kachapira, ndi utumiki wa amayi kwaveka, ndi utumiki wa amayi. Muli ndi udindo, mundimva mzimayi? Ndi udindo wanu. Ndili ndi funso ine. Tsiku lina ndikukamba ndinuyo, iniyo ndinu mzimayi, ndikukamba ndinu, kodi ilipo tsiku imene mudalingalirapo ndikutengapo gawo pa Naomi wanu? Ilipo tsiku imene mudanchezera Naomi wanu? Ilipo tsiku imene mudanena, "No, ndikupita kwa Boaz, ndikupita kwa Boaz, ndikupita kuminda"? Koma chapter 2, okondedwa omvera, chapter 2 chadzadza ni minofu. Ndi gawo, ndi gawo, ndi utumiki, ndi ntchito, nchochitika, nchokhazikika. Mzimayi, mzimayi Ndi utumiki wake. Believer, mukundivomereza? Abusa anzanga, mukundivomereza? Mundivomereza kuti ndi angati amene amabwera kunyumba mukerekeza azimayi ndi azibambo amabwera nyumba kwanu? Ndi angati? Kandi mphatso, kandi zakudya. Mundivomerezana kuti pakhoza khala azibambo 5 koma azimayi 20. Believer, usanditsutse. Mzimayi ni munthu wokhudzika kwambiri. Mzimayi ngwachangu pakuchita mawu. Mzimayi amatumikira moopsa kwambiri. Mzimayi amadyesa kwambiri. Mundimva? Kwatumika pa intaneti, mukafufudza mudzapeza 3/4 ndi azimayi amene amatumiza ya data. Mugule data, mugule data, mugule data. Fufudzani, fufudzani. Ndimati ndinene ndinu atate ambiri, ndifuna kuti muwerengere inu amene muli ndi ana adzitumiki anzanga. Tapangani compare ma sons ndi ma daughters. Ndi angati amene amabwana kuti abusa kapena kuti adade, this is my tithe? Ndi anga? Mudzaonaona kuti 3/4 ndi azimayi, 3/4 ndi azimayi, ndi mudzaona kota limodzi ndi azibambo. Ende musamadabweyi, ndi utumiki wawo, chifukwa gawo lina ya chakhumi chawo chimakhala chisamalironso kale. No mwezi uno ndikaoneke, ayi, nditengepo gawo. Haleluya! Mzimayi adzikangalika, mzimayi adzijijirika, mzimayi adzitenga gawo, mzimayi amadziwika ndi kutsamala, mzimayi amadziwika ndi kudyesa. Limene chikuoneka apa, Rute sakulola. Mamawa uyo alawira, uyo apita kubwera ni madzulo, uyo apita ndikubwera kumadzulo. Kukangalika, kukangalika. Ena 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 ndi azimayi inde, koma atambwali kuyang'ana nyumba, nyumba, nyumba osasamala, kuyang'ana zovala, zovala zosachapa. Ena atambwali. Ena muli kumudzi, kumunda osapita, ntchito iliyonse aa. Mvula ikamagwa, mvula ikamagwa, kumangokhala basi. Minda ilipo, simungalime. Chaka ndi chaka njala, njala, njala. Aneba kukolola, inu njala, njala. Ndinu mzimayi wa mtundu wanji? Ngati Mmowabu yakugwira ntchito, inuyo ndinu mzimayi wa mtundu wanji? Mudachokera kutiko? Mzimayi okangalika, mzimayi wojijilika, mzimayi wojijilika salola kuti apongozi achagone ndi njala. Savomereza, savomereza. Haleluya! Ndimafuna ndinene ndinu amayi, abambo, tandimvetserani. Muli ndi udindo, muli ndi udindo womtumikira Naomi wanu. Mudankakamira ndinuyo, ndi Naomi wanu, ndi gogo wanu amene ndi apongozi anu. Mondimva ka? Nthawi zambiri mwina chifukwa chakuchuluka kwa ana, ndaonapo ine kholo lina adapereka ana ambiri, ana ambiritu, ndi ana aja amaganiza, ana aja okondera, ndikuti wakuti, ndikuti wakuti agulira ufa amama. Uyunso kuti ndekuti wakuti agulira ufa ndi amama. Wina ujaso wakuti ndekuti agulira khuku iwoyo. Kumangoganizatu mmutumu, sikuti auzidwatu iya, koma kumangolingalira mmene ana atachulukirawo. Mwezi watha, ndekuti uja apereka uja. Sadakambirane kukambirana komwe. Zimene mumalingalira kuti wakuti adye sasi, mudakambirana kale? Ndi ukamba zakholo weniweni amene adakubalani. Amapezeka kuti tate uja kusowa china chilichonse, koma ana adabereka ambiri. Koma pali tate wina adabereka mwana mmodzi kapena awiri, amadya wantusate, zovala zake zapamwamba, amaposa uja wa ana ambiri uja. Ukamabereka ana ambiri sizimatanthauza kuti umasamalika kwambiri, aa. And kusamalika, umasamalika ndi ana okhawo amene akakamira. Kama ndimva, wina adabereka mwana mmodzi, koma pa nyumba pake mwana wake amene amantumikira pa mwana walirenji, zofunda zapamwamba, Malo ogona pamwamba, nyumbanso yapamwamba, chakudya mmamawa, masana, madzulo, china chilichonse amadya. Mwana mmodzi yekha. Wina obereka ana 10 agona njala, wobereka ana 20 agona njala. Wina wa mwana mmodzi, mwezi ni mwezi dzoyenda. Ndili ndi funso: mumalingalira za bambo anu okubalani? Mumalingalira za mayi anu obalani? Chabwino, mwina nkutheka onse adapita, mwina nkutheka onse mmatumikira. Mbuya kudalitseni. Funso lina: kodi mumalingalira za Naomi wanu? Muli ndi Naomi inu, spiritual advisor. Muli naye Naomi, mudankakamira ife amayi, mudaonamo Mulungu. Funso anga nkumati, mumantumikira bwanji? Ndi chimene chapter 2 chikunena. And chapter 1 tatsindika ife kunenetsa kuti tate ngofunikira, and tate ali ndi ntchito kwa ana. Tate ali ndi ntchito kuphunzitsa ana. Ndi udindo wa tate kulangiza chimene choleka, chimene chosiya, chita mwakuti, chita mwakuti, chita mwakuti. And ndimafanirize khwele chimene tate ana kuti usachichite, uchileke, chifukwa pali mawu pachichewa: chimene tate achiona takhala pansi, mwana ngakhale atayimirira sangachipenye. Koma dzana dzina ndale makani a munthu usachani pano kudatha da, pano kudatha dadi. Masiku anu ngakalekale, ano ni masiku atsopano, masiku amatipate ano. Mutisiye tinjoyeni moyo wathu. Ndi dzana dzikufa dzili biriwiri. Why? Kunyozera malangizo atate, kunyozera zimene tate alangiza. Haleluya! Sungani zimene tate wanu alangiza. Ndi ntchito yake kulangiza ana, ndi ntchito yake kuphunzitsa ana, ndi ntchito ya atate. Apa tikuchiona chapter number 2, tikuonapo ife ntchito ya mwana kwa atate ake. Ntchito ya mwana kukunkha balere ndi chimene Rute akuchita: kasaka chakudya m'maminda nkudzadya ndi apongozi ake, kasaka chakudya m'maminda nkudzapasa apongozi ake. Muli ndi ntchito imeneyo. Sikophweka kukhala ndi spiritual dad, sikophweka. Uli ndi ntchito. Mundimveka? Muli ndi mayi muzimu? Mayi, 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 mumakunkha balere kwa mayi anu? Ndikudziwa kuti message ipweteka, and message iyi imapweteka kwambiri. Funso anga nkumati, muli naye mayi muzimu? Mumakunkha balere mayi anu muzimu mpaka na kusowa chofunda? Muli ndi mayi muzimu mpaka na kusowa chakudya? Muli na mayi muzimu mpaka na kusowa pokhala? Mayi anu muzimu kusowa data, data yeniyeni, koma mayi anu muzimu foni yake yatani? Yaonongeka. Mayi anu muzimu mukulephera kulumikiza naye, foni yachita kuvuta, kuvulala foni yonse. Mayi anu muzimu zoona bundle yanthera. Amayi anga amene aja, amayi anga amene aja, adadi anga amene aja, adadi anga amene aja. Balere mumapita kakunkha wa adadi. Haleluya! Utumiki wa mzimayi. Rute sadalole, adapita. Rute sadalole, adapita kasaka. Rute sadalole, adapita kafuna chakudya. Rute sadangogona kuti, "Ah, popeza nkwaeni, popeza kuno ndi kwawo, ndi adziwa yekha, abale ache andyesa." Rute sadayang'ane zimenezo. Kadali ndi abale ake, kadali ndi adzukulu ake, kapadali alamu ake, sadasamalire. Rute adati, "Ineyo ndikupita kasaka chakudya cha apongozi." Usamayang'anira anthu ena. Mundimva, mama? Musamayang'anira anthu ena kuti, "Ah, ali tilipo ana ambiri, ah, ah, ali ndi wakuti." Ah, chifukwa mmutu mumayenda zambiri. Wakuti achita, wakuti achita. Rute sadayang'ane zimenezo, sadayang'ane. Chapter 1 kumaperana kuti pobwera adachita kuthamanga mudzi wonse: "Anti, anti, anti, achemwa, achemwa, Naomi, Naomi, Naomi." Rute akadalingalira kuchuluka kwa anthu amene adamulandira, sakadapita kukafuna balere zoti adzadyesa apongozi ake. Mundimva? Mukamalingalira kuti adatilandira anthu ambiri, asiziyenda. And mukamalingalira kuti, "Ah, pa group patilipo anthu ambiri," and agona ndi njala amene. Mukamati, "Ah, pa mpingo patilipo anthu ambiri," abusanu ndithu adzigona ndi njala. Foti munati, "Ah, tilipo anthu ambiri." Mulipo anthu ambiri, koma mudapangana chochita. Ndikunena inuyo panokha, tapitani, mudzipita inde muchigulugulu ngati gulu, koma iwenso dzionekera kwa abusako. Eti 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 eti, mbusa wanu kugona njala kwawo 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 kumchinji, adabwera mulilongwe chifukwa cha kuntumikira yawo, ndiye mukudikana kuti mphakati date ikwane, pamene kunyumba kwa busa kulibe ngakhale beef, kulibe, mfiriji monse muli empty. Ambuye akulankhuleni, muli ndi udindo. Ndikukamba ndi ena, atate wanu pamene amagona, mukhoza kumva chisoni, mudalowamo nyumba mwa abusanu, mukhoza kukhudzikatu, kapeza chimatiresi cho chakalekale cha fumbi, kuyang'ana neti kuti neti imene umu simukhosomola mumu, neti yodzadza ndi fumbi, kuyang'ana bediyo, bediyo kuti bedi imeneyi ndi mitengo ndi chani, eh? Pakati paja pooneka ngati mwina mwake, ah, kodi pakati pa pali dzenje kapena mudakumbaba yolowa pakati, kuyang'ana chofunda, chofunda chimene akufunda mtumiki. Funso yanga nkumati, azimayi, ndi utumiki tu, mudaonapo pogona atate anu? Ambuye akulankhuleni, Ambuye akulankhuleni. Utumiki wa mzimayi kujijilika, kukangalika. Kangalikani kwa apongozi anu, kangalikani pa mamuna wanu, adzidya zophika inu. Kangalikani, kangalikani, mundimva kaya? Kangalikani kwa abusa anu ndi abusa anu, kangalikani kwa adadi anu, kangalikani. Muli nchochita, nditsimike pano, muli ndi chochita. Ndikucha kutsini, muli ndi chochita inuyo kwa Naomi wanu, muli nchochita. Muzikhalako ncholoza kwa Naomi, kuti kwa Naomi ko mudasiyako china chake, and ndi udindo wanu kwa Naomi wanu amene mudankakamira, amene mudalumikizana naye pamoyo wanu, mudana kuti kwathu ndikuleka uku, sindikupita, koma ndikukukakamira. Mundimva kaya? Okakamira onse amakhala nchochita kwa Naomi wawo. Bwanji tisiyane pamene palero mpaka na mawa? And mawa ndidzakhala ndikutumikira ndili paduwangwa. Ndili paduwangwa, haleluya, chifukwa lero ndi ulendo, ulendo wa paduwangwa lero. And madzulo ano ndamene ndikukatsegulira msonkhano paduwangwa madzulo ano. Unayikidwa mkati mwa estate m'mizimbemo, ndeti napempha kuti tabwerani kunseunse uku, kunseunse, kuti tizikagona ku Arnold Lodge. Amene muli paduwangwa tingathe kuonana ndithu. Malowo mundiyimbire chamalawo ndi 5 4, ndikhala nditafika lero pompano. Ndi mukadipa ndidza kuti malo ake ndi akuti akuti, ndilumikizane kaya ndatsogolera kumene kuduli, tidzakhala pati pa msonkhano, ndikuzeni malo eni eni. And ndikakhala pamenepa kuyambira lero, timalizapo mmawa, kenako Friday mmamawa ulendo wochokera paduwangwa mpaka na kuchitipa. Ndikakhala kuchitipa Friday madzulo, Saturday, Sunday. Tikangomaliza kumeneko Sunday madzulo, pachilumba, ndi pachilumba tidzakhala Sunday madzulo komanso Lolemba yonse tili pamenepo, sabata yammawa. And Lachiwiri mmamawa munzuzu, tidzafika munzuzu chamalowa ndi 2 kapena 3 kuchokera pa chilumba. And Lachitatu yonse kudzakhala kupuma chifukwa cha ulendo. And Lachinayi kulawira mamawa kudzayamba msonkhano pa Lilongwe papondamali, masiku 4. Fire, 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 fire! Imanafeni, mutipempherere, tiupembedza Mulungu amene adalonjeza kuti sindidzakusiyani. Ndimalize nkunena kuti kangalikani kwa Naomi wanu. Atate, mdzina la Yesu ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu, ali ndi ntchitoyo, ali ndi gawo uyu, asakhale tambasale, ajijilike, akangalike ku ntchito yanu. And nthandizeni kuti achite motsogozedwa nanu, mu dzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tankhe kuti amen and amen.